Der gesitt, datt mer an enger ganzer Rei vu Punkten eenzegaarteg als Partei sinn, well mer eleng déi Theme vertrieden a se och kloer vertrieden. Déi aner lafen eis ëmmer no. Verschidde Leit hu gesot, mir géife se virun eis Hirdreiwen. Nee, well wa mer se géife virun eis hirdreiwen, da wiere se jo virun eis. Nee, si, mir dreiwe se net vir, si lafen eis no. Si huele lues a lues, de brauchen eis e bëssen Zäit, mee fannt Der all déi Iddien, déi mir an de leschten 10, 20, 30 Joer gemeet hunn, fannt Der se erëm. Allerdéngs soen se dann, et wieren hir Ideeën, mee et sinn eis Ideeën, déi mir maachen. Si kopéieren eis. Si kopéieren eis ëmmer méi. An et muss een eent wëssen, Eng Kopie kann esou gutt si wéi se wëllt, se ass ni esou gutt wéi d'Original. An d'Original, dat ass d'ADR. Mir weisen de Wee fir Lëtzebuerg. Mär mussen als Partei zesummenhalen. Mir mussen Weider kommunikéieren an an eise Strukture si mer dat och am gaangen besser ze organiséieren, datt mer vun ënnen erop a vun uewen erof mussen diskutéieren, fir datt mer, egal wou mer stinn, net nëmmen am Nationale Comité, mä och an de Bezierker, bei de Fraen, bei de Juroen, an de Sektiounen, all aus engem Mond diskutéieren. Do hu mer nach en Nachholbedarf an der Struktur, an der Organisatioun. Intern musse mer besser kommunikéieren an extern musse mer nach besser kommunikéieren, fir datt eis Meenung och méi no bausse gedro gëtt. Ech sinn iwwerzeegt, datt mer da bei den nächste Wahle wäerten e gutt Resultat kréien. An déi nächst Wahlen, dat gi Wahlen, déi eiser Meenung no méi ideologesch ginn. Mir hate lo eng lénksideologesch Regierung, woubäi ee ka soen, wann déi Gréng an d'Sozialiste bësse lénks sinn, dat kann ee verstoen. Bei enger DP huet e scho méi Problemer fir eppes ze verstoen. An déi nächst hunn d'Wieler de Choix, entweder soe se, ma mir hätte gär déi Gambia soll virufueren, da kréie se eben erëm eng Majoritéit, wat se jo och striewen, am Noutfall mat de Lénken nach derbäi, well dann, dat giff dem Bëttel näischt ausmaachen, och nach déi Lénk mat an d'Boot ze huelen, d'Haaptsaach ass, hie bleift Premier hei an deem Land. Ob et d'Leit dat wëllen, Dat decidéiere se am Oktober d'nächst Joer, wa mer Chamberswahlen hunn, oder ob se gären eng Ännerung hätten. A wa se gären eng Ännerung hätten, dann ass jo souwisou csv derbäi. An csv huet Sëtzer genuch, ech géif esouguer soen, se huet der schonn ze vill. Se brauchen also, d'Leit brauche fir eng Ännerung net csv ze wielen, mee se mussen decidéieren, net ween csv wëllt mathuelen, mee ween csv muss mathuelen. Well mir wëllen als adr net an eng Regierung, well mir gären an eng Regierung kommen. A mir wëlle scho guer net an eng Regierung, fir einfach der csv eng Majoritéit ze ginn. Nee, wa mir wëllen an eng Regierung goen, dann ass dat fir d'Kärpunkten, d'Akzenter vun eiser Politik och an där Regierung duerchzesetzen. An duerfir hunn d'Leit de Choix, ob se gären hätten, csv soll mat deene Gringen eng Koalitioun maachen, An dann leeft een Deel vun der Gambia-Politik ebe mat enger csv weider, oder se hätt gär, et géif e wierkleche Changement hei zu Lëtzebuerg kommen, da mussen se massiv adr stëmmen, well nëmmen d'ADR ass en même fir de wierkleche Wiessel hei am Land duerchzesetzen. An dat brénge mer fäerdeg, léif Frënn. Komm mer halen zesummen, schaffen Dag fir Dag bis nächst Wahlen. D'Lëtzebuerger stinn dann doudsécher hannerun eis.